Witam serdecznie. Dzisiaj druga wyprawa motocyklowa. Dojechaliśmy z naszymi kamerami do miejscowości Sierakowice. Jesteśmy gośćmi klubu Kaszubskie Czorty. Witam panowie serdecznie. Witam w klubie Kaszubskie Czorty. Dlaczego Kaszubskie Czorty? Skąd ta nazwa? No, Kaszubskie Czorty, skąd ta nazwa? Gdy zaczęliśmy jeździć na motorach, tak już razem wspólnie, bo kiedyś żeśmy wszyscy preferowali jakieś WFM-ki, WS-ki, Junaki. Gdy spotkaliśmy się tutaj u naszego prezesa Andrzeja, no, było pytanie, jak byśmy nazwali naszą grupę. No i wtedy każdy mówił, że najśmieszniejsze było to, że wszystkie nasze matki mówiły kiedyś do nas w ten sposób. Jak myśmy gdzieś wyjeżdżali na tych naszych komarkach czy WS-kach w dzieciństwie, gdzie ten ciort jachył, gdzie ten ciort znył jedzę. Potem jak żeśmy sobie już kupili większe motory, jak żeśmy jeździli na wraje, jak to są gdy po kasiepsku, rozumie co to są wraje, do naszych tery białków, to mam ci gdy to samo, no gdzie ten ciort znył jachył. I dlatego do Mirochowa. I dlatego postanowiliśmy nazwać naszą grupę, nasz klub Kaszubskie Czorty. Super, no to poproszę, co tam dzisiaj zobaczymy? No zobaczymy. Jesteśmy w tej chwili w Sierakowicach. Tak, pojedziemy do Mirachowo. Tu się znajdują groty. Aha, groty... Z Mirachowa pojedziemy do Diabelskiego Kamienia. Diabelskiego Kamienia. Diabelski Kamień, to słynny Diabelski Kamień. Gdzie Diabelski Kamień się znajduje? Można powiedzieć, że w Mierachowie, bo to jest za Mierachowem. Potem wrócimy do Sierakowic. Do Sierakowic. I w Sierakowicach zobaczymy dzisiaj Kościół. Arek i jego maszyna. Jest to japoński motor, mało awaryjny, mniej pali i podoba mi się akurat ten motor. I jego osiągi, te 120 koni, jego dźwięki. 120 koni pod maską. Pod bakiem, tak Pod trzeba bakiem. powiedzieć, pod bakiem. Ile w baku paliwa? 19 litrów. Czyli spokojnie trasę 300 km? No niecałych. Niecałe 300 km. Niecałe 300 km. Sucha 400 kg. 400 kg, czyli w mieście ciężko dzisiaj poruszać, czy To po opanowaniu? To trzeba przejść etapy. To trzeba przejść motocykle po kolei, nie od razu na tak duży motor i broń Boże. Trzeba zacząć po kolei motory od lekkich, średnich. Najczęściej u dzieciaki, żeby zaczęły od komarków, od takich rzeczy, nie wchodzić od razu O na czym duży. mówię zawsze. Zaczynajmy od skuterów, zaczynajmy od małych motocykli, małych pojemności motorowerów. Często zdarza się tak, że 50-latkowie robią prawo jazdy i od razu chcą zaszpanować, bo tak to trzeba powiedzieć, kupują maszynę o pojemności 1300, 1200, 1500, wsiadają na tę maszynę i potem moment nieuwagi, leżymy. Tak jest. Spod 400 kg to będzie ciężko, żeby nam się wydostać. No dlatego mamy tutaj rury i takie rzeczy tutaj. Powiedz mi, japońskie motocykle od razu z założenia
wyszedłeś, że to musi być japoński motocykl, żeby jeździć? Przecież nie są tylko. brytyjskie motocykle, są amerykańskie. Przychodziłem różne rzeczy, przychodziliśmy od WS-ek, przychodziłem od Iża starego, którego reperowałem wiecznie tam i coś przy nim grzewałem i później miałem MZ-ę. Potem byłem w wojsku, przez 1,5 roku jeździłem na motorze w WOP-ie, to co już nie istnieje ta formacja. No i teraz kupiłem coś takiego, żebym po prostu już mi się nie chce przy tym grzebać, albo nie mam czasu, bo mam pracę, takie rzeczy. Wolę wsiąść, umyć, wsiąść i pojechać. Możemy jechać do Wilna, możemy jechać na południe Polski, w każdej chwili mogę wsiąść na ten motor i pojechać, nie? Czyli ta bezawaryjność to jest podstawa I tej maszyny. bezobsługowy to tylko te wymiany olejów i wymiany opon co parę tysięcy. To wszystko. Pierwszym etapem naszej wycieczki są Sierakowice i ołtarz, który widzimy z tyłu, przy którym Jan Paweł II w roku 1999 odprawił mszę świętą w Pelplinie. To jest największa relikwia, powiedzmy, dzisiaj w Sierakowicach, bo Jan Paweł II w 1999 sprawował przy nim najświętszą ofiarę w Pelplinie. Obecnie to jest Góra Papieska. On po pielgrzymce papieskiej właśnie wrócił tutaj do Sierakowic, bo sierakowiccy rzemieślnicy razem z urzędem gminy postanowili właśnie przygotować do pielgrzymki Jana Pawła II ten ołtarz. I taka była umowa, że po tej pielgrzymce wróci tutaj na swoje miejsce do Sierakowic. Przez to miejsce nabrało takiego uroku i jest dzisiaj bardzo często odwiedzane przez różnych ludzi, którzy Sierakowice po prostu zwiedzają i słyszeli o tym ołtarzu. Kolejny intruder, kolejna maszyna, 1800 pojemność, 120 koni pod tym bakiem. Kto nim jeździ? Tym egzemplarzem jeździ nasz klubowy kolega z Sierakowic, zwany dentystą. Jest stomatologiem? Nie, właśnie o to chodzi, że nie jest stomatologiem, ale jest zwany dentystą, a to dlatego, że jak on odpali swoją maszynę i przygazuje pod jakimś wiaduktem albo pod mostem w Sierakowicach, to blomby z zębów wypadają i dlatego jest dentystą. Jesteśmy w następnym historycznym miejscu na Kaszubach, w miejscu, o którym dotąd tylko słyszałem. Taka prawda. Wiem, że na Kaszubach jest kamień, który ma swoją legendę, ale dzisiaj jestem tutaj po raz pierwszy i cieszę się, bo ksiądz Piotr jak zwykle opowie nam więcej o tym legendarnym, powiedziałbym, kamieniu, który został przeniesiony siłą woli czy siłą rąk? Jak to będzie z tym kamieniem? Skąd się tutaj znalazł w ogóle? No ten kamień się znalazł, lodowiec go tutaj zostawił w prezencie, dlatego to jest kamień polodowcowy.
I ten kamień, no różne są historie związane z tym kamieniem diabelskim, ten, który widzimy, ale jedna z takich historii mówi, że diabeł właśnie tutaj krążył nad tym miejscem, nad tą miejscowością i poszukiwał jakiejś duszy, żeby chociaż jedną duszę tutaj zabrać dla siebie, ale nikt na stronę tego diabła nie chciał przejść. I on się wkurzył, ten diabeł, i zostawił go tutaj, rzucił go w jezioro. I jeszcze jest taki ślad na tym kamieniu, właśnie taki podłużny, który ma świadczyć o tym, że ten diabeł niósł go za pomocą takiego łańcucha i przez to taki odcisk na tym kamieniu. Czyli się ślad zrobił. widoczny, Tak, ślad łańcucha. łańcucha. A jak diabeł potem, nie wiadomo jaka dalsza historia była? Czy I diabeł chyba stąd poszedł sobie w dalekie strony, zostawił Kaszuby. daje głowę, że miał przepuklinę po niesieniu takiego kamienia? A kamień jest bardzo duży, trzeba przypomnieć te wymiary. Wymiary właśnie. 17 metrów obwodu tego kamienia, ponad 3 metry wysokości, długości podają 5 metrów i szerokości 4,75. Czy jest to największy głaz narzutowy na Największy kamieniach? na Pomorzu. Na Tak. Pomorzu. Tak. Groty zostały odkryte w latach 50. Kiedyś prawdopodobnie to była żwirownia i przy wydobywaniu żwiru odkryli właśnie tu pracownicy te groty. Czyli zaraz po odkryciu przestali wydobywać żwir? Tak, tak. Jest to miejsce, które jest na mapie zaznaczone Tak, jako to ciekawe na Kaszubach? jako park krajobrazowy już A, tutaj. czyli generalnie wstępu nie ma. Generalnie nie, dlatego to jest takie dziewicze miejsce jeszcze. Czy tutaj obok, gdybyśmy zaczęli kopać, to jeszcze znajdziemy pewnie we wnętrzu dalszą część groty? No tak, bo jedno po prostu znikają z powierzchni, a drugie się pokazują, pojawiają. no. Tysiące lat musiał pracować na to wiatr, woda, bo taka pewnie jest teoria. Czy może znowu jakiś czart, może znowu jakiś diabeł kaszubski? Nie, raczej nie. Tu prawdopodobnie ja się wywodzę. Z tego miejsca? Tak, mój pradziad. Tak, żył w tych grotach. W tych grotach. Tak. Czyli ten, który jeszcze nie mówił, a tylko wydawał Tak. dźwięki, latał w skórach i to były te miejsca, gdzie Tak mógł się jest. bezpiecznie schować. Ten drewniany kościół, jak widzimy, wydaje się dzisiaj bardzo nowy, bo w tym roku dopiero będzie zakończona jego całkowita rekonstrukcja. Natomiast on pochodzi z 1820-22 roku, a więc początku XIX wieku. Wcześniej stał w tamtym miejscu, Tam, gdzie kościół świętego... tam, gdzie kościół świętego Marcina. Marcina. On był kościołem świętego Marcina, ale ze względów takich, że tutaj w Sierakowicach bardzo duża frekwencja jest na mszy świętej niedzielnej, ponad 80% ludzi chodzi do kościoła, potrzeba było wybudować nowy kościół, o wiele większy. Dlatego taki pomysł, żeby ten stary, zabytkowy kościół był tutaj umieszczony w ogrodzie plebańskim. I też już tutaj mamy bardzo dużo pielgrzymów odwiedzających to miejsce. Wszyscy nadziwić się nie mogą, że tak w szybkim tempie zrekonstruowaliśmy ten kościół, gdzie dla wielu jeszcze przed rokiem wydawało to się niemożliwe.